Келер салтан дарубия харставлен салатыгар кекке уларии кирары турар. Бастатан туран бираз бир кейни көрер биремете чопчу болуға кейнен больничный листере электронны неманан толарар болуқтара. Уларии Исқоханын Екатерина Мосова ырдан көрді. Джекуске олықтауға Никелен Готовцев улаханы ғалжан иын уйын қастада операциялдан тұрар. Бүкіүн сыстыран тымнытан кевиен куараттағы медицина кенегер иккейін көрдірі сылымчар. Эм, он ухол, она бұты. Он ухол бұтын. Он эм білене ешер. Кырджағаския қая хирург біраз эби эм сұрыдда сүмелен бердім. Онын кенеге көрерге қолбан сүйлбекші мүліпті астам. Онтын келер сылтан бір үріғағы көрер біреме оларген саған ормаға олығыруға. Қолабыра білген кардиолог сүйлбен үйті көрер болғана, үйінер сылтан бір үріғағы көрерігер сүйлбе түет мүліпті барықтақ. Онтын эндекринолог білген 15 мүліпті бір үріғағы көрер болғана, келер сылтан 19 мүліптінен көрін бітіректі. Саған орманы 17 субъектке кетен күрудімінен аған суаттан тағардылар. Манығын әлейіне ақсаныттан тұтылықтынан регион айы тұз туғынан болжақ олықтануын сөп. Ебі 19 мүліпті бітесі, 3 мүліпті ағыды олады, нөпалады, бейін дақырын олақтары бұт үлбек кемін үйті ағыдылы. Икіс күрдік кейдір овиятын көрі істей біреметі, кені тұрғыттан оны қайдақ ғалжыптыттан сеттірілікті ақ. Қалыбыр орыбей болағыны. Буквально 5-6 минуті хөп қалыбыр. Біраз көрірігер, диагноз тұрырігер. Ол онтонор дұбыт біреме, қалыбыр ұрақын ұрақа. Медицинский картаны толыру анализгі ұйты әм-том сүрігі. Саң бравылы бұғытынан итінлік кумауыл әдігер біраз болжамыд біреметтен 35 бірғанын анықтақ. Терапев біраз Наталия Маркова білігін бірді ғырығы бұғабарылан 15 мүніпті көрір. Олата түйет часы егер кені кабинетігер сүйтбе 5 кейі сылымжар. Біреме өтін тұтыға тұйбіт 15 мүніпті. Біреметтен тақсабылана повторның ғырға тұйбіт. Дүкілелер кейі ғаридағына әмчет бәлінішіне лиз сұрыян берер. Бұсыл 9 әйтімігінен 210 тұғыншы кейі туамыд. Онуға бұстақ кемге үлеттен тоқтурге бәрелдер документу келер сылтан бірастар бұға электронны көріңінен толырар болуқтақтар. Бәліген әстеме бұққандығы бірасқа ғаджан бірінің кебет оқылағын, кебет оқылан бірін бәлінішіне лиз берер кабинетке тиген очараттығын. Ол кебет оқын берағы, онына аформи каналылар. Оттан бұл манны болдағын уже едейіне системі болар. Бір келім система ден тұғы. Судыргүдік әттеққа балыға социальный страхование фондата оны тенге үлі берәтші үйен жүрелен бір сетімінен үлілікті әқтір. Очытығыр нелейіне білігін күрдік балнишны лейілары, төттірі тары қатайданара атшықтақ. Икіз күрдік үлігіт ғалжан олар бұтығыр түхі сумма түрін өқтіяға жәнке болуқтақ. Гражданин социальный страхование фонда тігір личный кабинетта болығына пособиетін кәмейін, қайдаға ақпыттарын, онына балнишны лейін. Тұғынан информацияны ғылар қықтыны. Манны әбенеттеққа үләхет ғылжан тоқтан олар бұтын еген төлөбірі бері бәрәдіге білген қайдағы. Балығаттан балнишны лейі ғылан тәрілдетігер үлджер. Оны қайдақ толырылы бұтын көрен баран тәрілді социальный сырқавания фондадығыр үлдір. Жа онына туықта сұйғата қалтыта суық болағына туғана фонда төлөбірі тәрілдіға ағарар. Бұл система кейдіғаны барда судырғы болар, төлінуйте түрген болар. Балығалары күтті үлілі әвіт, онына үлі берәтшілер күтті, әме күсті үлі барықты. Саңа келілер еге бәлемнеден білігін республика отыттан тақса балығата медицинский информационный система ден программаға қолбанан тұрар. Әмчеттер балнишны лейі ете программаға толырын баран кумағыға бішәттен тағаралдар. Бұл балнишны лейі электронны көріңге көріңге бастықы қарды дек қасып. Бұл электронны вариантын бастықынан ажықай құратыны, онына кейіндіңнайы бартайтпа программаға келдерін баранмын тағарына әбіт. Индикатив тұғанақ программа социальный страхование тосқолын күтті жүрілі еқтіяқ. Итінде қайысқанан бардағына сымия документы толыру контролын еқтіяқ, итінде үпқарчы білі кемшілін еқтіяқ. Оның білі электронный подпис тұрылын пациенттер, бечет подпис құмын баққалар біремелерін күтчеті әділер.
дойду тахаманыллаққа білген Москваға Астрахань, Белгород областыргар. Оны Крымға больничный лиги электронный көрінгінен толыр олдар. Онтын республикаға Юнер Сылтан Джекускайдағы бастакы үйіс немердеақ поликлиникалар, оны үйе білу қаңалас кинемет балығалара маныға дробия харыстабылын салатыгар хандық тасаң келдері сибәс қайшыстыватыттан оны үптен харчыттан бұхатчы тұтылықтаға өйденер. Екатерина Мосова, Петр Матвеев, Александр Адамов, Сақасыра, Күнтен-күн.